'S ann anns an sgìre seo a chaidh nighean, nighean an Aonghais rinn fhìn air chall. Bha a h-uile duine den bheachd gun do ruith i air falbh bhon taigh, ach chan e sin a thachair idir. Chaidh a ghlacadh le creutair eagalach agus annasach. Thug e dhan sgìre faisg oirnn seo agus mhurt e i. Chan fhaca duine i bhon uair sin, ach chaidh an sgarfa bhon an oidhche sin a lorg thall an sin. Ò, bi sàmhach, Flora, 's e breugan a tha sin. Chan eil ann an sin ach sgeulachd ghòrach. Tha làn fios aig a h-uile duine gun do ruith an nighean bhochd sin air falbh. Seadh, Flora, chan eil sin èibhinn idir. Seall air Raghnall, tha e air rànaich a-nis. Tha e a' cur an t-eagal oirre. Ach 's e an fhìrinn a th' agam. Bha an nighean seo mhurt faisg oirnn seo. Bu chòir dhuinn an t-àite rannsachadh airson fianais anns a' mhadainn. Cò tha a' tighinn còmhla rium? Bi sàmhach, Flora, chan cluinnidh sgeulachd ghòrach air choreigin agad. Ach 's e an fhìrinn a th' agam, dh'fhaodadh sinn fuasgladh den rùn seo. Oidhche mhath, Flora. Ach 's e an fhìrinn a th' agam, seallaidh mise dhuibh. Oidhche mhath, Flora. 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 Faca sibhse Flora? Chan fhaca. Cuir ort aodach. Chan eil dragh, cha bhi i fada air falbh. Flora! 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 Bidh i air falbh àiteigin airson an t-eagal a chur oirnn, 's gun nach do chreid sinn an sgeulachd ghòrach a bh' aice an-raoir. Dè mu dheidhinn rudeigin a' tachairt rithe? Chan eil dad a' tachairt rithe. Thuirt i an-raoir gun robh i a' dol a choimhead airson fianais a tha a' cur taic ri an sgeulachd ghòrach a bh' aice an-raoir. Flora! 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 Càit a bheil thu, Flora? Chan eil seo èibhinn! Flora! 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 Càit a bheil thu? Flora! Flora! Càit a bheil i? Raghnall, a bheil thu ga faicinn? Chan eil, chan eil sgeul oirre idir.